Maleifua mai Samoa, Maleifua ngalelei au Setalia, tai au manuia New Zealand male malo tele o Amerika manisi tafa o le lalolangi o mafuta mai ai le mamalo o Samoa. Tai au manino le tai au tutoa le tai au matangofio le asolulu o Yuni asofitu lua afe lua tolu ua whaupopo le atua le whaitaua o whaio aso le soifua le mamalo le atunuu sui sunga i au ona tofia le atua ma fale tua i se fata whaitaulanga ia e mei se fo i o tupu mai e o le atunuu le au sina sina o se tātou atunuu i nei ta māma tina mātua ia mālole soifua manuia le nei tai au matangofie e whaafeiloa i atua i sunga i au ona tofia le atua i se fata tapua ia me se le fionga ia patele Marcus Hazelman tai on matanga luenga katoliko Samoa i Paramata lau susunga le whaafia inga le Mount Samoa vi ingo le atua lau susunga Reven e sau a sora vi ina le ana ma le wharetua ia upulasi lau susunga le toia ina le tai o le ekalesia me totisi Samoa so whaatasi Reven Sione tau leota pasta visita felava i a mosa ma le wharetua ia vai tamasoali i pasta solinga solofa ma le wharetua ia whaavae. Sunga le toe ina le ekalesia la mo sato i fuata ina. Reven tele tausanga ma le wharetua ia mātau aina. Sunga le whaafia ngainga malolo manu malole Uniting Church. Reven whaumumu poleka ma le wharetua ia nātia vai oa poleka. Sunga le toe ina pasta matai amika matai ma le wharetua ia Victoria. Pasta tau loli ma le wharetua ia Arieta. Pasta ainu umuri anga avi isawa inaya ma le wharetua ia Saipeti. Pasta sa ngale tuila epa ma le wharetua ia Whai Upu. Pasta whaatiri matulino Samoa ma le wharetua. Pasta ia Feta Sekali ma le wharetua ia Susana. Reven awatama to whai ono ma le wharetua ia Katenari. Pa iyo a inga matama. Leo so ngā pule mtu mua i tu au ma la taua ai ngalitai. Ma le va au fonoti.
Sua ma le vai whanua fofoma ai tūlangi sa ole ma. Sa le au mua ma le lau niuna sa he lua. Le a fio wha atui to o whare ula la au namtasi. Ma upu ya te oele motsa. Tā lofa lava. E whaafeilo e fo i le Maleifua mai o le au mamalo so tātou malo. I Samoa la na fionga. Tui ma le tui a ana, tui ma le ali whano ba le to a so alau vi le lua. Ma le masiofo, mes foi la fionga le taitai sili. Taitai il vaenga whai e puipuia ia tau tangata Samoa. Lau sunga tula e pa awe lua fatia lo falupe soli ai na yoti ai ono. Dr. Sailele malia le ngaoi ma le faletua. Mai se o tupu mai e o le vaenga whai e puipuia ia tau tangata Samoa. Profesa Dr. Afualo luanga lau fale tauloa. Manu but salele ma le faletua. Mas fo i o tupu mai e o le tautua Samoa. Tapua i ngā mātua i maota malawa. Tuila e pawhai ai ma le whaletua i a maunga mu. Good morning. Se umanu matamua whaalia ma le tausia i a Sinta. Alofi po le patu uma Viena. Fionga i a vui Nicola Uofo ma le whaletua i a Molly. Good morning Molly. Minty Edwards Ailini Tipa Ropeti. Telesia se kola siti kato o ta alofa telesia. Au lele matapula se uma alofe reti funga. So vale whaalava au tio inu e se Paula Banks. Julia Moli, se Elina Arling Nahir. Pia fo Elisabetta Masling. Maria Akiau, Sinale Burton. Pia fo ile fionga i ana naifa umuina le ana tupfia. Marifaletua i a monanu. Felice Tautolo, marifaletua, good morning. Lau fili arona whaingafa, marifaletua. Le fionga i ale malu, marifaletua i a fafangu le alamisa. Ngafo pula sa lua tele moas, maritausi a Susana. Maasili i fiti, furisia inu e tele, ili fa aso tau, mamatau. Pea foi fatia lofa povi, ma se iuli fale ula fatia lofa. Fionga i a lilo fotua manu, marifaletua i a baby Freton, good morning. To ali mapope mafai ai noa morning noa. Papali i Paulo Ioane ma tausia a kenese ta alofa kenese. Sai pele kome malfaletua ia anofale. Papali i tele muangutu ti apuna olo tango malfaletua. Le tamama tua ia tapua i le fau ma le tausi ia pepa. Fale tango a i Farani Swan ma fea o taito. Whaanaya upo le vavawa i ma faa malu. Sina le Burton ma le. Le fionga ia si lia la e o kene malfaletua ia le Lovi Burtis. Pupui fatu e lia tau ili malfaletua ia Filipina. Tu au pepe yo se fase tema malfaletua ia Koleti. Talenga ia moe malota ni elu tito malua timu. Sione haitang ma Eloisa Samoa. Tau e tia ta afuasua marohini. Ma tau tia sa ngala a pelu se asom Celestina. RJS, TVU Party, pia fo ilfitalenga ya mati malanga o maa. Tupa i o le vai lilingi mau mua nanu, malitausi ya Marina. Tangalua tase sa matai a malifaletua. Falana ipopo pani pasa fa apoi malifaletua. Tau finga fui maono ma Diane. Mai tovi Filemoni malifaletua. Tio sa fa atonu ni umata good morning, mau salafa. Atalina pati o le stawa, heni au tanga maya. To a mātai ono sa itu whanatu eti maulalo. Solomona pia fo ile sunga ia peni. Malifaletua ia iane ta motonuu. Petronia Salele. Meni kuva malifaletua ia Anita Siliva. Lewi i malifaletua ia Peta Salue. Ta mamatua ia se Yuli Langolango. Good morning. Se Yuli ali i Langolango. Fina umoni mulipola mose ma Maria Ulai. Fono i moana langa aia pele sauma good morning. To sulusulu ngau ngā tau, mati elive ma whaahumu, peritiso moe vau, Tricia le musu moa le leota mane ainga, manuali ia sofa, tau vau rivo, pitone, tau vau esekia, la uru nei le vau tele wepi masita, ta titi, mo kisiota, pia fo ile fionga ia tui whaasina, broken tau vau hido, ono manu usini mane faletua, Livingstone awelua, piwiva, tuala Maria play clock, tina matua ia silulu e lia. Pea fo ifai ngafa misikei eneliko malifaletua ia anavasa. Lofi posi a moape ilua malitausi a Rosita. Na mula ulu tiu malu e Sarah Liu fau malifaletua. Misala au malifaletua ia Stuila. Taua amitua na ifesili malisi. Lusi pautalo se walunga mamaliu mai.
tupa i whaasalafa ma le tausi ma le ai ngā li. Tina ia e se tata mala good morning ma ta wheo Ramota Hilton mai se fo i whalitua ia laina. Laine lea ta tipi. Pea fo i le tina ia Maria Nive lolo matau ama ma le whalitua ia ngafa se furu pā uli ului. Talione Vitale ma Caroline, Ross tuile tufunga, faumuina po wesi tangi ilima ma le whalitua ia Tania. Sina o le vaiana uli tawai li whaloa apa, pea fo ile musunga uta Brown ma le tausi ia Tina. Ulungia vailuanga se upule ma futa mai Hawaii. Mai se tapua inga le Kalesia Katoliko Samoa i ruti hio. Le whetalainga le whale fitu li o voli tufunga ma le tausi ia Natia. Liuliunga tāli tau whāli taulangi Ropeti Stewart tole a foa, ma le tausi ia no minga. Ono fia na au mamana ia, ma le afionga ia sula Daisy ma le no fua alo, tapua inga le sao ia tau manu pepe sopo, ta fia mali i tonga tuki ma le whaletua, ia peka paka tonga tuki, tātou whaatalo whawhaptoa i le whetalainga ia sa mau, le atinga ngai ono soli tamali i timani sa mau, le tausi ma le ai ngā lii. Ia le atua nei tai au fōu, tātou tau wha ia ulia i lo nā lofa ma lo nā ngalei. Whaamania le atua i tiutem whaivon nei aso, lau whetalainga sa mau, tausi ma le ai ngā lii. Mai se fōi le mafuta mai e mamanua le atunu ui lungo, pe ngati whailangi o e fia fia el pokalame el maot Samoa, vi ingo le atua, le māua o swafa o le anganga whaaloalo e whaafeiloa i mo o tau uma, manuia fo i whaiva matiu tole nei aso. Nunga le mātou apio fo linga, ia whaaftai fo i mafuta mai nei tai au, mātanga o fie, tai tustusi mai, wa whaia fo i si malulu o le mea. Medusa Glory White, whaaftai, talo whalava maut Samoa, vi ingo le atua se laupasene le langolangoina, o le HRPP whaaftai tele manuia le aso, Fruen Mal, good morning alo whaanga, a watu ngei Samoa, tasi leina tu o Blue Heart, langolangoina le taita isili, male vaenga whaapwhaia le HRPP whaaftai tele, via lo waso, tui whaasina, Broken Tauwao Hido, good morning from Whaalapalauli, whaaftai tele, whaalifu manioka tasi leina tua o le Blue Heart, langolangoina le HRPP, whaletua ia sina lei Britain, so i fua manuia maotovi inga, wha manuia le atua al pokalame, God bless, tasi leina tua Blue Heart, langolango le HRPP, o peta ia nai good morning, le lua sase e lua, mai se tatou pa anga uma, nei tai au manuia i le alofa o tatou atua, ma alorso i fua manuia lua leina tua al Blue Heart, langolangoina papastui, ma le HRPP. Heni welese good morning ma lo le usu, whaatalo whati a te oile whaletua inu u, whaatalo whafoi, fionga ia tole a fua, sunga ia mai, ma lo so i fua manuia ma le langi mama, vi ia le ali i neitai au mātango fie, wha manuia le atua, God bless alo whatu, tasi leina tua Blue Heart, langolango le HRPP whaaftai, vai o le alofa a le ifi whaatalo whatu tatou pokalame, whaatalo whatu fo i lua fionga tole a foa, ma ainu u, good morning Mike and beautiful all of HRPP supporters, whaatalo whatu fo i le taita isili, tasi le leina tua o le Blue Heart o Blue Heart, langolango le HRPP whaaftai, Jay Failunga se me atu, good morning Mount Samoa, vi ingo le atua nei tai au fōu, tasi leina tua Blue Heart, whaaftai ai le alofa ma le anga le leo le atua le nei aso fōu, wa ia whaopopo le soifua ma le ola, Maleifua mai whanunga le lei le nei aso, leina tua Blue Heart langolango ina le HRPP, whapea fo i le fionga taitai siri, whaaftai tei manuia lo waso, Teresa mata inet ma lo lava le soifua i le nei tai au fōu, manuia le pokalame o nei aso, whaaftai Willie Smith, morning Mount Samoa vi ingo le atua lau fionga tole foa, sunga ainu ufa apea mai, ma lo Maleifua mai vi ia le alii,
waulia mai nei tai au fou, patalo fatu fo i tai sili, Dr. Sailele Maliene Ngoi, HRPP, and all its supporters ia manuia le fasolonga po kalame matango fifa aftai lava se lau pasene le langolangoina le HRPP tai fo i mortapo inga ai me se failo mai lima matua fa angiangia le tato tanga bai o tato atunu le alofa maleanga le leio le atua vi ia le li fitalenga ia ngafo pula sa lua tele moas malo le ala fa imai fangunga le lei malo fo iso ifua manuia ile nei tai au manuia fatalo fatu po kalame la wafionga tapa au fasina tole afua mali tau salo le mauta sa movi ingo le atua fionga ilinga noa ainu u mani sisunga ia Mike malo le tau tua tunu malo fo ilon sa fatalo fatu fo ita sili Dr. Sailele Maliele Ngoi male maenga fa au fai HRPP ai mai se le au fa le au langolango le HRPP pa anga uma le mauta sa movi ingo le atua fa manuia le atua le malu tai au to le foa ma le por kalame le nei tai au Blue Heart ia me se fo i fa angiangi o tanga vai stata watunu tapua inga ma le fa iloa mai ala i lima matua le mawanunga le anga le lei ma le alofa o le atua mo le fitalenga ia ngafu pula sa lua tele mos ma le tausi a Susana ma le ainga li ia me se fo i tatou uma vi ia le li VT Smith, morning, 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 God bless. Manuia fo ilo waso VT, Sing Fred and Colette Janky. Tai au manuia tole afoa ma tau salan mautau vi ingo le atua. Tai lo fatu fo ita isili papastui. Me se fo i Mike and ata noa, God bless our program. Tapua inga mane. Pea fo ile lango ina o le papastui e ala Blue Heart ma le HRPP. Tupai fasalafa tapo i kuka ta alofa le fionga le tapau fasina la wa fionga ilinga noa ia fa apea Mike ta ia manuia alofa tele atu manuia po kalame ia o tapo inga ia me se fo i lango ina pluha ale papa stui male HRPP e ale Blue Heart fa tai tele lau talenga tupai manuia fo ilo waso Honora Edmund tau au vea alo faanga male tapua inga le pokalame o le ami o tonu e meise alo faanga mo le taita isili Dr. Tuila Epa Lupe Soli ai malie le ngaoi talo atu pea le HRPP Utah supporters tolu la ina tutu alava o Blue Heart lango ina le taita isili ia e meise fo ile vaenga fa au faya le HRPP Jei fai lunga se me atu malo le usu, whaatalo whapito atu la ua fionga mamalu, a wanga luenga fai pea i le aso taitasi, manuia tele le tatou po kalame o nei aso. Laina tutu o le Blue Hearts, ai mese le tapua inga, se lau pasene le langolango ina o tatou HRPP, God bless, whaatai Jei. Mike, Timaloa, good morning. Salom, talofa maut Samoa vi ingo le atua, manuia po kalame nei aso, God bless. Salom, ia, taitele. Tifa, fatialofa, good morning, maut Samoa vi ingo le atua, tausala tole afoa mai, HRPP, se lau pasene le langolango ino le HRPP, ia meise le tapua inga, male alofa o le atua, mo tifa, fatialofa, male a inga vi ia le ali, Josa, le au my best, whaaftai mo le tapua inga, ia whaaftai fo i mo whaamanuianga, ia vi ia le atua, tei whai lunga se mea atu, whaamon mole lo fionga inu o mali ana nive eti le ingoa si o tina lea mate mafuta atu, tatou pokalame alofa atu, ia whaaftai tele lava mali ana nive eti ia le la atoe tusi ilalo lo whai u ia se koe kusi whalilele swafo lo matua ina. Ia wafo ila ia nganga e kango fo i kusi mo mai le ara e le se mea o iai. Se i whasao lele ingo lo makua langa mea nge o lo matua ma to i ina. Ke masangi le iai le anga sa whai au
mato vaenga fa fo ilia ale au sina sina. O nga ika e fiu me kau wha malies ko e inga masilo makuha. Ia lea ua wha mau le lalo le sua wholo matua, wha ftai tele te, a malo fo i le tausi matua, Samoa, moa whanua a mosa, tupu i matangi, tasi leina tua Blue Heart, langolangoina le HRPP, ia me se fo i le whailoa mai o lo manuia mea uma. Ngi malanga, ma loso i fua manuia i le lua sase e lua whaapea le uso i a Mike, ma lo le folau, a lo whaatu, ia manuia fo i le aso. Vai a uma vawe lese, good morning, my beautiful motovi ingo le atua, Arieta Safiu, whaftaitele le mafuta mai, ia. Whapea fo i a Faltua ia Piwiva, good morning, beautiful motovi ingo Samoa, looking beautiful and to le four Mike and Atanoa, HRPP Malosi, ia whaftai tele lava piu, manuia fo ilo waso, whaftai Arieta Safiu, fono ia kopo, good morning, ainu whapea to le four Mike, mata Atanoa, malol wha malosi toa fionga nea so fo, ua tātou aulia ia manuia wha sausaunga nea so, Faumu elive fatalo fatu nei tai ao, li lua fionga tole a forma ai nu ufa a pea Mike, talo fatu fo i ta isili ma le HRPP atoa, fa malol tau tua atu nu ufa manuia le atua, fa talo fatu fo i tau susunu ngau ngā tau mo o tau uma, ia manuia tele. Por kalame le tai ao, leina tua Blue Heart, se lau pasene langolangoina o tata HRPP mal tapua inga, James H. Bernard, so i fua manuia maotama o vi inga from Salt Lake City, Utah, manuia po kalame male, whaasoa mal taitai siri papastui, manuia Samoa, mai tamaitai ole, mai ka maiki on manga wha, whaftai tele lava James, manuia fo ilo waso, Apineru, tautai o le vao, whaaftai ni mafuta mai, whapea fo ile. Fuata e lene, good morning, Maota Samoa, manuia po kalame, God bless. Timu au atito, good morning, my beautiful Maota Samoa family. Ta lofa fionga tausala, fionga tolefua, whapea Mike. Tolefua manuia po kalame neia so whaaftai timu. Ruta lua manu sa ifua manuia lau fionga ainu u. Tolefua e mesele atali ia Mike. Ma lovi ia lea lii. Whaatalo whaatufo ile fionga ta isili. Dr. Tula Epa e mesefo ile ata noa. Tai au manuia wha manuia lea tua. Tato po kalame God bless. Taitele lava ruta lua manu. Ia ole. La tawia o mawhai o na whaafeilua i mai nei tae au matango fie. Wha malulu fo ile malu le atunu o e fia po kalame o malu tae au. Ia o lea ua. Ia i fo ise langona o tae au le aso lulu. La wha maloloa i tatou malu tae au le aso lulu. Ia ona o le tatou po kalame ma le afionga le taitai sili. E le whetawi tatou taimi ma le taimi a Samoa. O e whai lava si vave tele o le taimi nei i nei news i au se talia lo no winga po le tau le lima tauna na amatai o na fitawi lea ia au ke minga lau ke mokwa i ka ngulu man malosi. Ai mai se fo i o nei tau ia o lewa mato ia i le malulu fai lava se faingtana ia e mai se fo i o au e faale o malosi le fo i nei vai tau ia lea laua i e se fuafuanga i tatou po kalame o e fia po kalame ale ile malu tae au ia le ale aisi tatou malu tae au ia solulu taitasi ia ona ele fitawi tatou taimi Samoa tae au fo ile siaso whaafonga fo ile o le o e fia po kalame o malu tae au ile tatou malu tae au ile aso tae au pe na le asto nai ia e mese fo ile aso lua ia o le aso lulu lava, ia o le afa malolo ai tatou po kalame lea, i le ava mal faalo alo tele,
o fiu lava e tau mawhai e tuli mai le ia whai fo i o le mamao le mea o te susu mai ai ma o maliu mai ai. Ai o le malulu fo i la tau o makua mkaukia ia ai tole foa le anganga whaaloalo e whaafeirua wha malulu fo i la wafionga le whai malu tai au ia ai le anganga whaaloalo e whaafeirua i fo i nei tai au matangofie ma lo le soifua maua ma lo le folau i la wafionga le tapau fasina fionga le tuia ana ave au malanga tama whaasausaua le tu malo le na tu ina tu ia ia o tonu mai pea au le whaululunga le ainga malosi mai ane fo i le whetalainga i le la ulu o le taulau niu ia a o le prestene o le ekalesia katoliko sa moe ruti ion le au tusi o le puleanga wha katoliko sa moe paramata ma lo lava le soifua maua to le afoa wha malulua tu fo i ona o le tau fi o le tato malulu nei taia ia o le nganga le nana vai tasi e pina le whaafungaanga fule malu le tunu o sau noro fionga le tamaitai o le maota le aiso se mela ve esto tasi posto lua e tau tau e lava le soafo le li whapena fuina a waile nganga pa i o le tua le nganga ai le na ia e fina le tato te fitutu na i lei ia le manatu fuina le whamarulua tu fo i le malu le tunu ia e le temi nei o lo tau whaatulanga pea e penga tāte reo na whaere tātou maru tai au ia ai sauno ma lewa noa le fionga le te sidi ia na penga tāro le ia to le fona fitu nai e au te loa o le amatiru tilo pe ia ima wawa ai ia pe le ase tūlanga e fitu me fo ina le atanoa te sa mai Samoa fitu nga inga o teimi ta ua uma me uma i e lua ia leo i e tātou maru pale anganga i le aso lua ia ma le aso tofi i ma le aso tō nai ia au atu lava temi ua talifegai ia e leai se tuaʻo ia mea lelei o peletulaga na leisi tulaga ia o te faatalofa foʻi le matavesega te loa le laʻuvili loi Samoa po afena lea talitali mai a tatanoa ia o faatalofa mulimuli le matavesega se taimi afina lea e lau afioga le tamaitaʻi o le maota ma le faolalafa manaia na ia ai mai se viiga o le atua tatou felisipi ma feiloaʻi fiafia ai ma le mamalu o le atunuu lenei taeao matagofie i luma o le atua
Se whunu minute ua te ai nei lei tu lai fitu I sini au se talia. Le musika ia po le viinga o le atua sa o tau whaafonga I. Langi ina le au whaipese katoliko Samoa I Ruti Hill pe o na o tau whaafonga mai ai. Taluai le ua mafuta mai le ata noa te sa I lungo le tātou ala ata. Le anganga whaaloalo whaafelo I fo I la wafionga I le ata noa te sa. Ma lor so I fua maua, ma lor I fo lau ilangi ma lo fo I le so I fua manuia ma le tautua atunuu I le nei tai au mātango fie ata noa. Ia, pena foi ono toe whaatara whatu le nei vaenga o le tai au, ai mpu, me se foi la wafionga to le fo ma le sunga ia mai, mi ia le tua. E o tātou whei wau I fia I le nei tai au. Ia, whio ko foi, a whio foi ia le whanau o le tua. Ia, le matango fia o le nei aso o tātou maua mai. Ia, au le nei tai au, ia pe ia foi ona longo atu ia o lo o tālia nei le sunga I le te siri, le fionga le te siri. Ia, tu sai foi ma le tātou polkalame o le nei tai au, au te langona. Ia o lo ia nei tu no a le lava na sauno mai ia fa no wala tatu por kalame I o tulanga po na le ia le tatu o onanga I le nei tai o tonu e lo tonu mouse temi ia na tu ai tonu mai le I a foi I nei I petesa ia wa foi ia le au na tu le tatu por kalame ia le nei tai o matango fiere rofa malang le tu fa tano fa tu foi la I le paia maulunga na I o tātou mātutua I o le tama o tama matina ia le ngata I leo tupu mai I o le tātou o tunu uso stafo le nei le rorangi whale tua matausi sa wao ia mane malosi o le tātou o tunu a tāro whatu mai sa monei ia le ngata ko I lea I o I lātou o lo awe mai ia whai foi le whai o tāpuai ia I lunga o le api o fōlinga ia ai le ngata I leo le YouTube ia leo mwhai o mawai le tātou so te inga le vai o le tai au ia ai o tūlanga le nā o iai I o ro tanta lia pēa ia le sunga I le ia le fionga I le teitai ia o le vai ngā whai o lo whamaro lo le tu mau mo le tolu tausanga ia le so te inga fo I mo le tātou por kalame ia o le nei fo I tai au ai mā lo le soifua langi e mamā I lua fionga lau sunga ai no uwa pena foi no fionga tole fo I le nei tai au le tātou por kalame mai petesa I mulu ma lo so I fo nei tai au Ia, tātou tau whai whamaro lava pe ona e sau nolo fionga le atatanoa te sā ia whamanu mai foi ia o tūlanga nā lewa iai nei tātou ia le tātou pina mo le tātou teimi ia lewa mga whonga fo le maru le tunu teimi nei ia pe ua whai lava ia le finale le te nai o teimi whai le tātou maru whadanganga tai au ia ma teimi whai tātou tāua fo tātou po kalame ma le fionga te sini le alana tu nai mo sisi a manoa le lei ia mwhai eina alu mamei e lua le teimi tasi ma le teimi nei ona le ua sui le teimi tātou Samoa wa whinga tāte lea mātou nei au se tālia
Ale a whaina lea, o te loa lava o lana iele malu whalanganga lea son nafi. O te loa lava lai malo si lava ne nā, whapena e na whina lea na lui e fo i le tātou whātua tua mero tupu mai. Ia me se fo tai au leo ta pena fo le tātou malu whalanganga lea so tai au. Ia mo e fo e malewa noa halongongo e fo las whalele. Ia to e o tu las tona e toi whai fo dis tātou malu whalanganga. Ia te li lava i te tātou tatanoa ai. Ia au le tulanga foi na pina le tatanoa nei tai au matango fia se o whataro fa mo mo le matwasenga. Nanga le mo mo whataro fa fo ia ai ui lana wasenga. Ia mua mai lava le anga whapae fo ia le tātou pokalame ia tio inu ese. Paula Banks whataro fa i lawa whionga le tapa whaasina mo lawa whionga al tausala. Ia papena foi sunga a Mike ma tatanoa te sa. Manuia lava tātou pokalame nei aso, ia whamanuia fo se mafo whaunga whareanganga, whataiteri lava, tio nu ese, whapea fo i wharetua ia mawala, upulasi mawala, ma lorso i fua ni mauta Samoa vi inga o le tua, na wa whionga tole fua ma tausala en whapea fo i le taitai, le whionga le taitai sidi. Ia whapea fo le whionga le ata noa te sa, masunga ia Mike, ma lor whaasoa, Julia Mauli, whaataro whaatufoi lo whionga tole fua inu, whapea foi le sunga ia Mike, ma tatanoa te sa, mai Julia Mauli, ia manuia foi le ma whaunga whalanganga le te au, whaataitere Julia, ia pea foi ia baby threatened wha mai a wai, ia tae manuia lua whionga tole fua ma inu, sunga ia Mike, whionga ia tatanoa, ma lor whaasoa, ma lo fo i le manatu i le nganga pa ia o le atua, manuia tātou pokalami whaftai baby, ia whapea fo i whaletoi, whapenan whatalofa mai, whaletoi, whatalofa tole fo mai nu, whapea fo i maiko e mesile ata tanua te sao, ia ma tātou pokalami le mauta Samoa, whapea fo i papa stui, ia manaha te 5, ia Felice Matavale, tae manuia la ufionga tole fo, ma le taupou, ai wa enu sunga ya Mike to le forma ya wai manguia tātou pokalame whaftai Felice ia whape foi pesi tuala ma ona tatalo pa manuia mai tātou pokalame o le tele lawa whamonianga tele whinani manuia tātou whamoe pe ona tātou tamawhai nei tau ai le ati talo whatu lau whionga to le fua tapau whasinga whape foi ai enu Mike panga uma tātou pokalame pe foi le ata tanoa te sa whape foi le sunga ya whangia auta manuia po kalame mauta Samoa vi inga le tua ma lo la vana ngā lue. Lilo foto manu mai Hawaii, good morning, mauta Samoa vi inga le tua, ma lo soifua, manuia lua whionga, papea fori tato tustala mai Samoa ia ata tanoa te sa. Nei on mato sui nā loidunga on mato tustusi nunga on mato YouTube channel, nei te mia ata tanoa te sa, ranganga maurunga lavo whamonianga lavo lo whapena mo mori mai. Ia e tele i o komeni le iai o lo whapena fui pātārofa lesi. Alanganga maurunga o le whiofo fo tai o le alofa mananga leo le tua o tātou toa au lia menea so fau ata te no te sa. Ia peo le tūlanga nā roi ai nei ata te no te sa o tātou su inga la titile nā li ne tai au. Ia i whila tai au pe o tai au nei fina le taunu mai le whionga te te siri. Ia pela o melani, ia ava pe amatatu tātou pokalame la angai. Ia ai te tangi telefoni me lo taunu mai le whionga te te siri. Ia ona whinga tāla ia leo na whatulanga me ie lua. Ia o pera tūlanga nā. Ia te tali tonu mane whasinga tūnga lai titi lea mo tātou. Ai ilunga le tātou penga te whailangi. Me lele ye foi nale le so pe tato pokalame ole matua o mo ko wofo lava finale ata norte sa ia le finale le fionga le mistaya sunga ya laudi ole matua poko le kanga kai e pelu o valongo o tu de le pokalame le asonafi talaton o fisiringia e foi se tasi foi o po kalame mato nei ia po le melewa fina lewa saudunga e pen failangi fina lewa le toe faua ona na po kalame fina le so al pule alo fai mai wa oke i
o whārongo aku ia ai leo ke reiro inga se mea. Ia ai o ke minga ia lai ku mau arpo kalame. E ki ngā pere mangu a sasa lava a. Pio le tūlanga nā. O mea le tāu e tele mea nei whapene. Mo mea le tau whaase po le mamaru le tunu. Ia, anyways mea. Ia, pere le si tūlanga nā leo te nofo i mo mawhawhau. Maka o kia. Maka o kia le pepelo ngai minskale anu ngai ata tano te sa. Ia, o kere inoa nei ia i mai le fio manatu mahawhe leo sara lau runga. Awha mei ngā kere idoa. Ata noa. O le ae le tūlanga o ia i le mea nena e whaafio atua i leo leo. O nā langa lena o so e se le tato tala noa ngai le asoa nafi o na oa. O le ae le tūlanga o wā lena te i lava ua au mai lunga le observer le. Ni whamatalanga. A lea e te lua le i tala noa ma le komisina o leo leo. Ia mano pia ona utali le asu na anu o le tulanga na ia le o mana tala noa i le o te wala ua tu le asu na le o maua le sunga le komisina ia o le ai na fai mai le o le fai lau tusi ai mai o le teimile nei o komisina o lo anga i fo i le ai tapenanga fo i le lo tuto tas ma tu ko la o le tuto tas o le asu tofi alenga makala ngo markenga ile aso lulu le vai aso le ana a le na sei mo vai tu nei o lumana ia le tuto tas mana malama la le tu na ko ile le mo sa ba no le fio ngol komsina yo na sa no mai le o le tu mai tai pe lo tus yo le la ku ulau la wa ko ilau lau message ia ile fio nga ile komsina o le ya mai ia ona na tani telefoni mai lole vidi mai leo mo na mano wa tu langa le sa ia sa mana tu foi le filwa i male fiona komsina ia peta ila eu mai la vana na ia ele ia ma se tala ko le lo tu episode tai mai ia ngo va pela ia lo masalo ale u ngalo ile tamai tai fai lo tusi ia u ngalo le komsina ona toe a episode tai mai pero fita no mai foi como se na tuinga i ia foi il matau pule ai ole vala auye ole vala auye ole manino ao semea ole leano vala watu ya o tatal no ia solea Moi le punga na le ai ale masava no ko le mafai ona si o i ia pe anga i pe fai i waranga kele pe tele me fa pena tupu i ofisa o tatou samonei foi le ale o fai do tusi o tangata na maua tu i le vala au ia o le o tali mai pe le fia tali mai foi ia le fionga le komsina ai o le mena tatou te loai ea foi a tani mai ia na i loa ia whawhetai o la e sa o ale mata upu lea na iai o wai o ke i foi le mata upu lea o le whamai ua maua le tangata ma o la usu nei leo teimile nei and that was last week e o mai lava le teimile nei ele o iai a masesi a whamataranga leo o le mela leo te mafau iai pole mea o fia tala noa le matanga ruenga o leo awa whapea ele i maua le tangata lo knowing ta taua ona talia so se whamataranga e watu whamataranga lana e mawhai ona ngā ioi mai ei ngā lue. Su e tangata lena tu kwali whare lawe. Wa leo si ringa le natu ofisa leo maua. Ma lia. O pia e ngā kousi la fia i nā i tununa. Moi nere. E mawhai ona tala e leo le awa noa. E watu ai whamataranga. So se ta mai whamataranga la vai a watu. E talia mara fia e leo. Ma o e saili na o le li. A pe mai ala mako e vai le pe an mele pe an le pamparanga le o mai ai ole me foi le va pe mai ai o mo tangat e ngale ai role ma se sia to e pamparanga to a mai tu o nala e a foi o nala e tu fesilia ia le ngaguenga le lo fatino le teimile nei wa le e le o po a se dilo
ua fai asi na umi o le a fo i o le teimi a talwai le mele nei a o le o lo tautua ia e lesi vaenga whaupu whai ia le whai lau tusi o lesi vaenga whaupu whai na le whai amata o mai le no o le ria ngā le maso salo i o le ria ngā le maso salo o leo e nei musa whaamtalanga o sau Mariela. le la o man ta o mai o leo wala tō maual tangata ia ai makwale ai amasa information o mai o tangata na po ai le tangata ua le alofa e peila e o mea la i le so an u pea na u whaia e le ngata i le i maua mai se whaamtalanga mo le tangata le o maua a mai se whaamtalanga po se tali mai e le whionga i le komisino leo le foi na baku le a foi le avanoa le nei foi le so tai mai ai tala noa le tangata le a mane ma se whaamatalaga o le mata upu le na tupu i si alo le a foi le a school valtosang ia ai le ia ma se me foi le ngar whapea mea reu whapea le o maua le o eika ko masarumia ia ai le ia ma se me foi le to e sauanga i tua i le mata upu le ia o pe ole tulanga na le olo i te mil nei a u wa le foi la o ele mana e anga i fo i le mai ai o tatu tala noanga nei ia le tatu tala fo foi le se toi besilingia tusi ai to sa manatu te mai tai fai lo tusi lena na matala noi vai asole o fe ko ngwa o ye le me o va o kwai ia pe o tulanga na le olo tulai mai ele mata upu le teimi le nei ia pat o le langona e le tatau i leo ona manatu foi lea de ai whaonga ia le lead lea ai agul whaonga le lead lea awa o lo wan pea le upu foi le o le awa manongi foi le e a foi i mata upu whapene e iwa ina mawai le sa o le mena tupu ia ele o yese me o kupu mai le teimi nei na whaamtaranga ia ele o yai o le se whaamtaranga mau tutu awa le mea tonu wala na le fianga iai le tatu telefo i le vaenga le tau sa ili mai o a fea ai po ai o lo tua i ele whaarabelawe nei no doubt o tari ngā fo i si ainga e ona le lato tamaititi ia lena a fia ile Maleifua ile mata upule nei ai sawa ia to le fo telo teimi o la lava o lo tali talia e se tinare o ngana ngatama le ia le mena tu sina fa matalanga it brings them closure ile mata upule nei an upe no fa ya tu nei taia anu Malo, whaafitai lau a whionga le ata noa te sā, whaamaramalama mai o le mata up, o wai, o lea sā tātou tali noa le mata up, umtu atu lau a whionga le ata noa te sā o nā te ina, e te whaafiso o ta i atua le ofisa o leo le mata up nei, ia, o lea lai whaapea le mawhawhau, o lea ua ala na sauilunga le whaasala launga le ofisa o leo. Ono na o ma on tala no mai la wafionga ata no te sa ai no wing na fa longo mai alta to por kalame o fo lotu inunga le ai ma se mangi fa maungi nga o ata no o ke aka fo ilanga o te ma ata o ke fiwa o ke ka wika ma fa fa makalanga ai en tavo waka o ke fa ya ko makua o le makua le fe kawi Pag atano ang umako ingay wale ba nga mo wala ka. Le wala na ta fapia. Le mo umao na etala no ye office o le tu sa man tao. Ya ale ele ai sa me fapia wa tu puto le fo. ma lo ia o le peia na fai atu le tato komsina le sai ai tarwai Sa o le por kala ba. Sau no telefo. Fa mo lo sau no. O ki fa na meta ko ka. Fa mo lo sau no. Le pinale le finale le sunga ya le fiona fo ya fo vai di le na ya ile finale le komsino leo. Yo kamanga o kama sa o la me mongianga mo le fa maungi le mo le tua. E mo le ai ma se tu langa fa le tonu la i mo le komsino na
O lan sanuanga lo te tau fia. E te tau na maini leo mai whafo. E su ele mta upu lea. Wana mea moni amal whamaoni. Ua te tau na maini leo mai whafo. Whapitoa. E su ele mta upu lea. O le ane mea ua tua iena maua le mta upu lea. O na ele o iai sea ngā waa. O ele o iai sea ngā waa le teimi nei. E lua me lau te loa. O le ai o sea ngā waa. Ia masisi mea leo tātou loa lava. Ua tuai iai na whaini mta upu lea. Lea whaina fofonga mai na toe koe a Maleifua i toi te tala tua toi sau le se tasio sui mai fiti sau e toi whaise ta o tonga se whaise susu enga whaapitoa i le mea na maletas. Le a whaatari le tunu. Na au wholonanga me ia whanongongo le tunu. Ai le ai ama se tali a tata nor te sa. Le ai ama se tali. E whamaunia ro whamatalanga i le tangata le na alu tara noa masiti nā lea. Tara noa le telefoni ka ko whaanongo longo le lei. Ai whea tulti nā o ai lea. Ai ka mai. Whamai mole se o whai akua. Ioe. Ai la koe le si sui whasalau a tātou ina. E mi mika ako whapea o ia lai whatatalone tina. Ai whai a koe kara tina. O whea ea ka ngakanen ko whai mai. Ioe. Na pau le mele mo e tangata ne. Na ole su e tupe i lato news. Ma su e tupe ai. Ai leo a nga i tonu le me so swani mo e mawaile. E mawaile le fofo. Le ana whai nau te whaatu lau pertinara. Se tasi foi o sui whasalau, le whasalaua i mene nei i amatoi nei. O loo whai amana vai su le mea ma whai ana so e ngā se lendi. I le si ainga le masitina. Su e ia na se lendi. A le whaatali po ai le na ai su e ia na se lendi. Whina le mo tangata wa popoto e pepelo. O lai meo pepelo mtau whaalata le atunu. E nana mo whai su e ngā se lendi. Ano au le tina lea, e ka kau lava ngā, o te loa, e ia tua patua mene, umane mele wale, o leo te tau fia suafa nei, mea moni ana marwha maoni lu mo le tua. O leo te ngā lue se awala, o na leo o tawa ai atu teimi nei, wa maa losi ke eisa i Samoa, maa losi ke eisa, o leo fui wa sara lau whanga, leo whina tana noa atu atata noa, se awala, wa em whaina o latu, au te fia tana noa le komasinga o leo, po le ala wala o ke laku ai. Ia, o te le latu fua, o te latu onga, e ma mawha whaia te au ia te nare ma siantama. O te loa whaia atu langa umane e nei, o lea wonga lua e whina le wala. Ia le rafa tari pe vili mai le a whai le komasinga o leo. Se ia watu ai information ia a matai le case le pe whapea wale e maua i Samoa. Wale mea moni a marwha maoni. Le ana whole te sanga tu ai tinane e onga mistane. O lau teimile nei, ioe, o lau teimile nei, lau te loa a koe kiki a e valea, tu lau warwha whonganga le tunu. Koe kiki a pasai lo whai ai lo le moe le leit. Aunei whapea o te whapea whaise tala, lea whai o tala umana whai. E whamasino ina oi au whamatalanga umalawa. Tanu ana matal po kalame ne, o te tau tala lava le mea, o te tali tonu au ia. E moni man whamaoni. Ne ana mua o tana noa atu atata noa. Ia e moni ale sau noa ngā tamai tai al mota. O le atu whātali tali atu. Teimi nei, ana mana na o leo e su en mene, o le vana maua. Wa le vana maua tangata lea. Ia, le na whai main matu vasenga sau noa ngā sunga lauri. O la e whai mea leitananga le Teitei City. O mena nei, mo lewa ngā lui e le fionga le Teitei City. I le sunga e lauri. E sau e whaisana whamatananga o wai e lima mau ane me lena tupar whau lawe malona. So se tangata lava e tau tuaina le maro, me se ato fi minsta me whapena. A tupu se mea e lata i te oi. E ta tau ana e sau e whaiso whamatalanga o le monina ma le whamaoni o laua lofa i a Samoa. Ai me se laua lofa i le tina me sona inga. Ioi. I le whaari me le ato nei tina, o lo tangi tina, te ofo au, ioe, te ofo au tangata, mane le fefe le tua, i leona whamsinonga muri. O nea fwile ona whanonga fwoi se tasi o interview le aso nafi, se tasi fwoi o whakalami a mātou neima, se tasi fwoi o sui nai Samoa. Ia, o le tara sui leo whanong whapea, tu ulu mo le tua,
Ia ia le taimi o le tua. Ai anō kemi. Ai anō kemi. Anga ngofo ngai Samoa atata no te sa. Mo le vanga o le whare leo leo. Al whale lave la. Le wo fola mai le lokanga wa. Ma fola mai me e whaia. O folanga wha mai e aki le pulwhanga le o whakawhaka. Le kongo le. Kongo i le whamau umaya. O folanga nga lai whai mai e kia. O folanga le oki lai fola mai tangata ne. Le ala tonu ana le o te mawhawhai. Po le a ele sa o le file mō le tato tunu. A kele o kele ke kei o popole ngā mea. Pau le mele iai. Po o wha maongi kako leo leo. Adata noa. Po o wha maongi kako leo leo. O ai tangata le tunu ko ki oe o so whai. O ai kangaka le kungu ko ki le oe o so whai. O ai kangaka ko ki fie wa ai ngai kangaka whingana ko olo e tek ngai kangaka ngai. Ai kangaka. O nea o mea moni a marwha maongi. Ma rosi le eisai sa mo atata no te sa. Ioe. O le mea tonu ana, o le ala tuwa wa ai nei au kangai i whapukunga ko mengi e whai mea te au. E kasian mele whai mea, o le lama ingoa au iau. A lo whai aku au, kiri ke iau whewhi i ngā mea. Ioe, pawan mea, popole o ia oe. Popole o ia oe, au ki popole fu ia to le fua. Ia pia le mea te whai atu finale. O tu langa la ia leo tau tala tuai atata no te sa. Ma nei ala o tusi e se tusi. I rau fisa o leo leo. Ioe. Wan mea moni e marwha maongi. Kere ku uala o klai nunga o le whingara le riski menei. Ia. O leo na tato tala noa ne mea lua vai aso taluai sidi atu. O la hafa akari. La hafa akari. A mese si tina lea ma si ainga. Mena te wha amaro lua tua i whina le tina. Ongo sai lava. Mana o mia lau ta talo. Lau talo whaatawa nau lea tua. Ia ui mai lea wala lea. Ia, o te manatu whina le. O tō tele le whautuanga na mauto Samoa vi inga le tua. Tō le fua, awan e alu Samoa. Ia, o lea nawa tātia mai i whapena le keisi lea atatano te sa. Ia, mano whawhai ko le fua le utanu mai le sungai atu le. Ia le lau a ngai atu lo tonu o e nofo lo i lalo to ina lo me tatu tala noang. Langa e lo whaisina tele o tua noa i le nei fo tai au ai toi wha wau pel tatu tala noang. Mano, whaia whapena lau whionga le ata noa te sa. Ia, on sai mai tātou. Te noa lea la o tu atata noa i o le mero o whawhia mai le whionga le te siri. Ia an whataro whatu foi le tau sala i tusa foi male ang numasani o le whaalo alo. Ia an tātou tata noa rina te me la iti dawa ia tātou te tata noa i foi male whionga le te siri. Mau mai pele, le nofo, te loa vai atu foi a tata noa, pai singa mamau le mele sa wari e tata noa te sa. Ia no tau no. Mano lava le. Mafuta mai fo le mamano se tātou watunu unei tai au. Ia le nganga whaeroaro fo ia fia whawhilo ai fo i le whionga le taitai sili. Taitai o le vaenga whai puipuia ia tau tangata Samoa. Le la sunga tula epa awe lua fatia lofa lupe soli ai na yoti ai ono dokta sa ilele maliele ngoi. Ia ili nei tai au fau. Ma ia tu matango fie mai fo i o le official to ina. Ia ma no lama li soifua maua ma le fo lau ilangi maa. O tu. Alo fatu nei ka fo. Malulua tu fo i. Apa mai ale to tele le tātou au whaafonga porkalame. Ele nei tai au. On o sta mai tuangia lava. O sta mai tuangia tau whaamasinonga. O me ainga me swafa.
Al fa level le ne me o lo matai. E matai e swafa sa o ainga. Boy. Ire ngofo. E tura e mai lo ve vesi tonu le ainga. O e lai e lo yele tute e te tura i ma e alu fa to e le ainga. E o i me fa msinonga i me tau swafa o e fa tinoa. Boy de. E le mutaianga e tula fo i ses. E le anga o ngafa umo le ainga. Fia afe maafe tangata lo salalau i le lalolangi. O lato ai a te tau ele mawhanua le o lima. Maria love. Ele whanua o ele whananganu o maswafa le o lima. E ke pola pui pui. A wala tu whanau rumla. Maria love. Ele mawhai ana e tula foia. E o a vo e nisi tula fale o le ainga. Wo leva wo latu iloa whamatalanga. Boy. Ai mo meo sao. E whaia si ma mao langa vai. Boy de. Whaia si ma mao langa vai. Al mela lea. Mo latu uma e fia swafa sao. Ia nofo tapena e amo le venga lea la ti a tiona ru. E whakaki e se uma me uma. Ai kupuro whalane. Tu ulo e alu e fo. E o lala na vala o mai whamsinonga na fi. E whamna tu mai. Vato lea wai tono la tari. O ke awa. E ma whelo e lole ma le so upolo inge. Ma longo ia e whaisino tu ai mai. O e musu kere mele o le kanso. Moi de. E vai a na ftuna. Maria love. E o aula. O le iwa o sua whamakai. Nga whae e mai e a kia o e le malole o Papua New Guinea. O le Papua New Guinea. Ova il valu se lau ngangana. Olo. Ngangana ese. Man kua fo e tofu ale tunu umarana ngangana na mai e le tua. E kanyu pa ese ngangana. O isi kungu e kai pe o sainga la fa longo e lima suongo ngangana ese lai kongo sainga. O longo wima. E fa penga foi la ko ke lima suongo ko pua kongu ese ye kongo sainga. E fa penga foi Lucia. Se la foi nga malepe ao. O komisi Lucia la fe se la vatasi. O ese ropo langi la ko fe la ko malo. O ese Hungary fe la o ese Ukraine fe la ko malo. O le me ko wala le o ka kom fa ai ia malvanga le rungai. Le ngo mai ai le ia kanga kavo ile au Vikings. Aka kawaso la fa ko ila lo perkang ia fa ko la lo loma. E o Vikings ra ia songe. O Denmark, Copenhagen og Finland. La wa sa ngofo fo le sa au seku. O nga ya so ngai ma kwa ko le kiki ala ko. Wo ma so fo le sa ya ku le mai ko ya so la sa fio so le ama. Fa ko ila lo le malo ka kam kwa ka. Era ya caía eu coi faça lo manhã. E acabou ia Netflix. Ya caía Netflix eu coi sa uma ya ka ngabua. Ka ya so loma. Ka ya so o Genghis Khan. Eu coi faça uma kala anga. Posonga. Moi de. Ka sa fai. Va pe foi mai kawa e kupiko
kau e take kau mosalema le ko e fasa uma kala faso piko o faaka mai ai walanga o ela upui il kakoa i lai paponiki e valu sera wa kungula ia ko kongo paponiki ola ele me faila onga yai sanga nu o paponiki e soka yai po singa nga soka yai na la soka nga perkange ma pidgin english nga pang nga pang vo le sa nga waya ka kaya sola e fa ngoka ka wo big man big man ya ole lang fa makaya ya o il fonga fa e la lo la kokula fongo oro nga makaila nga o crown chief o le sifiseli sifiseli e ko ki ala ko sa lo nga makai mai o I paponi kini ya malo ngole ke ulo mai ale mela makaukia ava walu ngai fongo fo mai ole koruko sa o faka sa kalo en felo ngwa makat alora o fia maria vakia se yo la unga ku mo matu tu no papo ni keni ya paki ya miska ya pa e paula le ngwa makai fen ka kele ngo fucking awa misa ya papo ni keni ya misa pera ko yo eu vou per si finge ya ale tulangala la o menne wo pisier kaya phone ya on ole tulangale na fake ya oile ngala mal famusnonga kasi almela amaka kwaile ala tutulanga ya o pasi silanga minska olo lenga sa o pomngi Malia lava. e fa per mai ai pe foring mai se fam kalanga ia va ala ni poki mai e kam mai kai minga ile ma se valele e fa ma o ma fa sala mai ile si valele e ma kwa fefe alu fa ma Malia lava. o nga e a fo ile kulanga ile le fainga ai ile mela ile o mai la kalango ile molmol pu ile kulanga ile a fainga le o valele ile kulanga le o le linga faka Ioi. malele I faia me ia nga launga mai o lo o fai ala ia la mau o makwa ke leo le leanga valele e kupoi o mele le malo sur kafio fingo valele kafio fio valele o le palasi lo kafio fio ya awange I over irungo le ngol pupu wa sa ke le valele ora winga la kai mia ele ai e kafinga crash lo fio kika e lua la mea o I kolu mea ka ua lea anga le o mea nga ngai lalo o le mea momo ele pasia ele ia male valele ele pasia le male valele ele pulenga o mea ka valele wa saunga le mu mo malanga inga Malia. ele pasia longa lua le ai masanga upu whakakau ili poki ia o kalango I ai
li poki e insinga ngā waku ko kongu, e le mako fongo le ka pengeka, lai malama iai fia me, le ai masanga upu e afo e whakakau, e le li poki ia ngā waku. E ka ofi fe malanga inga e valele, e la makia e lolo kakaongo le pupu uke, i le kalwhenga i mawalele, sao ang iong po. Mo ine le. Lai ai ni poki ngā ko kongo whaila. Lai malama iai fia me. Ala mele ang kup, alwa fia me kakala le malai valele. Whakase ma oro, ai le ai maselo ngā ngā le mele ang mai kaka. Mali e lava. Ale mele ngā le sa au whatse sila. Inga ia whamaungia upu ia o kwhai akua ia leo ki upu pelo. Mali. Avange ia avange li poki ia ngā wakon ka penka whasalau mai ngus pepe lo psava. Avange ma se certificate. Se kusi whamaungia. Ua pasia ele afo ele kako pulenga valele sambongei. Ua sefe le mla valele fanga. Ma ua kilia mai fo il falapo tonga fanga malol Pasifika. Ela ko ke vaia meia el sango le mu. Po ua iai se afo se ioenga. O sango le mu ka kumla valele. Lenga ngā le mele olo. Lenga ngā e fia mei. Sa kaunga whaalau lo mai. Mali. Longa winga. O le mka upunga, le ka alo yolo kaka. Mali e lava. Le ka alo yolo kaka. Ma wakwai malalua milionga nga whaunga. Sa kaunga avange ko kongi ai whaia onga mfoma. Ko kongi e la kua wakaini. Alai whaia maliloa. Le foi la fasa lo mai ngai kaio. E o lo nga le vale o ka si fo ilunga ma pase se o kuila. Sorry. O lo o fa o venga ilunga o isi venga. A le o fasa la mai e fasa lo fala o kele mai. E si ilunga pase. Ole mingiskalangi. Ole mkwa kumul bipelo. Mali. Kumul bipelo. E bipelo uma mingiska. Ole sile mingiska mkwa kumul bipelo. Aya malelekea. Ole langa ko senga lenga fai savai. Ya long winga la fo walu nguku ai kasialo punginga makok o karaka uma fo ol melenga fai so fai maliloa fai maliloa la ko ke lo ko kele o kanka o mai la fakat fai maliloa malileava malilealo lo malu se malanga yo le ku ka maku ku ka mai kio mai ya ya ole am kanga nga ole ka ya malo le la foto ele lo la ke nga ka upu ke para nga kwai ya malo foi de sa no fatu pu la fiona te sidi ia o le fai mai mata vasenga pe poi loa mai lai pa pua le fa inga la ko chief mo la ko sifi i to tono i vai se lau de tua inga le o ia le la ro tani atu ai o te minei e ia te me lo ai o te minei o ro ta fiofi ne te vesi de ta up ia o le wa sa no anto nanga le atasi na me sa mato tau fisili tuai ia te loto yo o tuai se famtalanga sidin fia lava loto mo tato maftanga mo fiona te sidi
O le mele matou whanongongo tu nei wa saudunga le whatu e senga le fionga fo i o le mista o tulisi. Ia whina to susulu e tusta fo i mele na tupu le wa alele na sau a sainga. Ia ua tiri wha maonia i lava ia awala wha la tua o le a fionga le tiri mista le sunga ia lauli. Ia o to e fia tara noa ai. O na le ua wha maonia mai. O le pisinisi le adiu skala i lalo le wha ngawa lauli te lo. Ia a leo sau no lauli o lana lai e malo na i tu malo. Ia a lena mato wa ai pepa i wa lafo mai a tiao. Ia o nang whangau lava lai ai tonu. A lai wha sa nua lauli wha mai o lai ai mali se lau tangata lai tonu. Ia wangu ngumi ana mta upu. Ia au le e le ngumi. O skadi anga lauli e whangale ku malo. Mai kau pasese yang mea ia mana whangau. Wale wang whai? Ano whai. E wale kai mei saya i luaku ia le mingska ngau whamawa esi. E maua ku kongol computer le sa launga ia mingska i ku kongo le sa te kovinga ia le miska whakoanga ua whamawa ese ia lauri markati. O ave fo ia kalsanga nga whafo. Ia maingi wa ake kele. Whangoka. Whasaula lo lang kampangi. Ka uyai ia ringo lang kampangi. O youths of Sasinga. Whakasia i Malelisi ongos ua whea ke leo eka mai le kumalo. Ai leo i le kumalo. Wale ko ese li si kai miringai. Ai anga mea ngai whai e lafi ai kua. Nga mai leo le kumalo po kaule leo le ngoi whkuiluma. A anga ia mea? A whai e kuspa ia o pepelo. Kau ko pepelo. O mea uma sau whafonga o le miskale. Ngā o mea pepelo. E le koi whewhe. E le koi whewhe le mele o le pepelo. Le voi alua kua i malkama leo. Olo. Maro. Ia, me siri naua o olo sau noanga tūlanga lea. E longo vinga na e le o ngefu. O le awa manino. Whai male loa ia mea ia nei. E eila se whai matam whain tō a vea i te tono le. Whango le pale menga le nei. Wan men nei. O a fia mai le tunu. Fola la uli. Le fia o miliona ia mo mai ai. Whai pe whaasafua o le mo mai tupe le tunu. Ale kuranga ale menga i le ku ngai el malo. E la tau te langa inga mka upu ia. Ina ia malama ia ila tunu. Nā di la. Tu langa ila matia ila la kuola. O le whiau fwela na ia ila tau. Le whape mai. Se ku ia le malo e o. Aua kou ki whala me lape. E le maka kikele ia a fionga le kua. O le nga keilo le mea kaunga whaia le whaia o le sala. Bo ele le. Ai mai se mo le pui ngā le lau te lau tātou tangata. E le lau sirisila e mele o kupui le whali. Ua le whasala laua ia li poki ei. Ngā umai ka pena ka mafu ai on ka puki whangali. Li poki ai singia e mkua mka ukia le ngā whainga o le soifua ka i whangali. Wale wanganga, wale mga ia. O le kulanga rangi, a kupu maingi pe whea. E ai le langa upu. Langa upu va pe kamilo ale pak. O le kesi whaai ua kuai. O le kesi ka i o malo.
Moi te le. O le winga o le mea. O le ale fa lave makuiako. E alu ave ai ki ia le ulu o le kaka. Moi te I le. longa I lo me se. A ule songa leo. Moi te le. Me kongula le anga lai o nga ma wale fa loko le ngai kaka e la kouia. I. Pe mai o pure kuku. Moi te le. O leo ke whaia ngā lue ngā whakaika. Mani e la. Ka pali poki uma mo sango le mu. E ngā langa lola e whakalangor ka penga ka whaile iu. I. Whaile unga ka penga. E leo sei unga ko kasi wheko kasi a. A o vea kai o le malo. A sa wala voi lea whamasangi ai la kouia sa kongor ka penga. E o angel kai mea vea I makai ka. Wala ko I lo le mea kaung whai. Mani e la. Mani e la. Ia muli ia whakaua ia o nganga I kaka. Ai leo suakaka au unga mai alako. Moi te le. Whakaua leo o nganga I kaka. Malalako soifua. Moi te le. E meisi am kua mangingo a fionga lele. A e fia kai. Ka kua. Mani e la. Moi. A e fia mua mulimuli. I. If you want to become a leader, serve. Moi te le. Ali foi au ngai kaka. Ai le ole ngofu kongo poku mfalu ai. Malmelea. Ole kau sisi kaimi. Kau sisi kaimi. Moi. Ele upue. Ele fakali le kai markaimi il tangata. Mani e la. Tide and time wait for no one. Moi. Ya luar kai milako. E sua awal kai me sua kai sua. Moi. Al kai me pe ai pe. Ile fain kafieses. Moi. Ole wingaranga o menge yo kaka avea filfilia kai molmal kai il malo ka abel malo. Nga lue fakawle serve the people. Mai or kai ni. Moi te le. Pe al melesa o karango mo kwai. Or custom le ale HPP. E olo ele kaimi. Fucking wise for family boy. Fucking ola. Mani e la. Fucking ola. Awal fakalia. Moi te le. Afai ol mingska akalo le van. Fai ke pia fai la raunga ka le van pia fai la raunga. Mani e la. Ma ku fai no pa mai. Afai o ke kwa yaku. Awakal kaimi. Alo ese se mingska fai la raunga. Ka kasi foi la. Mani e la. Afai kan kaimi le lokul fai au. Fai lo se so minska se kalo le limpo se sia fai au ya. Awal fakali el fai au. Mani e la. Al kaimi cost money. Moi te le. Na fo. Ali ai lo wa vai kaka. Mani e la. Ela ngoko kanga kangi. Olo wala. Moi te le. Ele lo ko kanga ka fiu. Alu le sikula fakali. Moi te le. Ele lo ko kanga ka alu ko kula fakali le va. Moi te le. O lo le lofa nga ma lo le amara nga. Ma le fakingol nga al kau kua ile aku.
ai mai se o ko ke lo lako ele nge lako kamale o mai o lengi pas Maliela. Moile. ya ma o lako fie masainga a fa pe fele ku ule ya fo ya fa inga o fa nga ulai Moile. a pe fe e ia le kupu le si kama malo le si malo e lo kulor sa valia per kania e vaku e se kai au o aku ma nga fika o aku lo si kama malo ale o sawa fia va ai ko kupu o wa winga mai o kupu mai per kania o ke sawa fia vai ko kupu ya fa pelo le ole fofonga ole kupu se o luanga va ai ia le tupu alala koso le pupungi la fa lo mai kupu kua na nga lua kua fa lo kupu ia a lo fa ia e sa fa to alua tu la talo no o malanga ile ku maku mol vai aso akoa ya alulole tatano ol mo kwa fa ila se fa malulua e malanga mai mal fe au o sa vali ba mal kupo per kania ka un ifo mo ia kupu ai pangale e que o mai fa ko al wa kupu le ku maku afe mai le mamao ai ko foi mai le vai aso ale la o winga ia se fica e longo ia i vale mai wale le la o mio fa kari ai ya na mo le ale o kupula ko e lo mo nga fa nga me ai ale mali nga o mai ia le kai au manga fica ma fanga o wa ko le ya le vai aso ta ko aso role fai lo ile afo ile nga ile afo ile Ya me fe a. fonga alu e longo le ko mai so fongo e long mai le o ko kula sa ko mai a lua ko pa mai lo ka kai au sa no ko ru ko mai lunga ai ko fa a kar palau a saulo lava fai over kupu saulo kupu e sela maya o le fa ko ngu maya ko ngu maya se fa malu lua ya ava ko la fa malu lu ya Queen Victoria la le fa un mai ya mai foi al kupu ya amala fa wo le mai lo le kupu fa ya de pe wo ai ngai kangaka mauraro mi kai mai o la kupu ele kalfia ngai fo la kupu maurunga ko lo kupu i la kupu ma kangaka ma kupu ma kangaka umale ka ubia fa pe mo me kufangua umakaka ngai e ka kau nga fakali la kufangua e kupu sili o ka ko malo ele fakali kupu ni kangaka le kulanga nga leo ke pole ai langa winga me ia e winga me ia ole kolo por kalame ko ya ku minska
e wina. Mo. Na la ka ui ai kua, le kurang oi whakali mai, oi lako. Mo ine le. Kong whakali mai, tanga ka umia le pawa. Mo. Ia, mai, o le tulanga la makoua kua la. Fuaskat. Mo. Ia mangkua le lei. O e pulea le malola ngai. O tangata lau tele. E paloka mai ma filifili mai kofi. Fai pule nga mafua yo nga pale bia ma mingska ma fof kalai. La ngofo mai kua kupu le kung unge. Ma die lava. Awa ka ke whakau nga vale. Ma die lava. Eo lau kalia kurunga ile mka upunga. E le use mka upu e avo e mama. Mo ine le. Ole ako senga le nga mai. E le lava. Le lava whako senga. Io e. Mai kau foi whako ese mai isi mea. Isi mau mea kai te o neia. Whako ese mai ilonga la piki renga kau whai anu. Ma aver ka vale malo. Mo ine le. Io e. Whako ese mai lo ngofo ma avele. Ma avele avo ile. Le konkalako le whainga o le malo si foi le sau mai le la. I o ile ilanga wosanga. Sole. I o le mlaga. Kong whako ese le pelo lang folfolanga le nga whai la whama vai. Ma die lava. Kau whako ese nga mea. Ia. Kau whako ese mele nga mai eiva aia mai whafo. Ele se whakanganga, ai ngofu mwhakanga. Ma die lava. Kele mea kau whako ese ele le mingskale. Maro. Le mea kau whama vai. Io e. Kau whama vai kusolang folfolanga whai. Ia. Ala au kalakurunga. Maro. O ke doa wala malanga sawanga nga malanga whakwesenga nga o kakawing whamawai. Ia ele i aku isi mea wala nga kakawing whamawai. Leo whiunga le kai sin. Kako se e mei foila whakwesenga a whingana le kalenga ya ko susuru, sunga ya Cedric. Ia, pese kau vanga whakwesenga mero makuwa vai o ki ai. O le wingana o le pesidi. O le ase whaukuanga mo ngai pisingisi la ia mo le lo wale whalunga me kako whaasua ni kaya. Ngai kai pisingisi ia kai kosa mo pisingisi ar whanga o lauri. O aina le la ngai ai. Ia ngai lo i le. E avela ko whaikionga wal mele ngari whaikio ai le se me o kupu. Wai le whaapea o le a kaofia i le manguia ngai nei kanga kau kaofia wale koe forfola. O le koe sau furisi vale lo sainga. Lunga na asau ai a sainga manguia ia la uli e whawhen kaofia le me. Lang whangau. Ton whasa au e fie mea lea. Ma die lava. Nal pale mia mwhainga whasa au mea lea. Awa e le mwhainga whai le mingska le mea lea. E kusa lea long kumwai mar kumwai o le mingska lea ia la au. O le mea ngai ala eo ngai ele pale mia. Ma die lava. Ia nga ke whasa au ia anga mingska. Na sa o le mea lefe mai ai le mingska turisi. Cedric. Mo inde. El mele wa lai kele kama le o pe o fie me. O kele le alai i maka upu le alai ya. Mo inde. Ele foi o lava ele faulunga turisi. E makuanga le malmala. Ingai me fai. Mkwale malmala.
A o ka ngaka o lo ngā lulue. O la ko i ele poko masangi whakingonga o ngā. Malia na. O le tulangalala. O le mele wai walpong sa le mingskai. Mo i le. Papenga vola le mingska o kinga. Penga ngongo fongo foi e fai mai el mingska o la uli mal mingska kupe mal mingska o a foi o mercau teknologia so te inga tau teknologia fai. Longa wingala nga le rubber stamp pas nga mela o mio. Ele kulanga la nga e mkwa ole ale mai mai e kumalo. Nga ngo sa fa ia ku coffee mingska. Ale sa wale si olo maka. Ma fai me ma fa ko me fai ai le mamlama la nga fengal. Moi dele. Ole kulanga kong fa sa o mele. Ole ka. Kai. Wale ya se me ka yo fai. Inga al pawal mele la aleluya ma. La aleluya i ole sa fa i lungolo fo. O ku fa wale ole mingska e fai me ma ya. Ale nga interview mai foi ele si mingska fa mai re. Ale a popular ka e fai la ya be. Pe o nga fai mai e me. Maro. Mone man anga foi ya ma maro le tunu lo fionga te siti. Ia le wa tali manino lo fionga. Ia o le tai lava e te tauna. Ia ai sa te muso tau fisidia tun bele wa tesne me o lo matou fi na wa to pe lunga pe fai langi te me fai mata pokalame. A si dinga na ma tai o ai la ri si lunga ko tai. Wan matou te nunga e wa tauna sa no le pe malele foi le ao le maro. I mei o tutupu mai. Te leo mei tutupu mai. A nea lava te ai le ai ama se kea mai pe ngai oi tangata ne. Nea se sile leo fionga. Ale ai. Ele vango e la o malo. Kalusanga i ngai le se fongo. Le fongo foi le council. Le iai le malo mal cabinet. O mai ai sono fina ngalo. Il cabinet. Temta puna silfie le fale tono. O kuma le cabinet kai mafo iai. Ia so fiku. Fiku aso. A umalola le fiku aso. Ua ke falka wala alo ia. Finalo la malo el malo. Ile la fialola. Ta wala la sao la malo. Ai a fai e manatual capeneta ia. Ola sa. Ya ona ignorole le amla ia el finalo la malo. El pawal na le capeneta. E pui il capeneta. Mai le liu foi le al maloia o mai sanga ka upu ele sa al tulanga la vai al ngaluenga e fai to lua e flano ma ngo fo inga ka kupua kalua ale te man tua pe fatolo al matufelo makupua e mata upu e talo mai tupua. Taimi o tofilau, kai me akoa ko filau. Tenga alfa kolu foi o mako felo ai malau ya Maleifua. Te seke nga po lale. Ya, ale tulangal na ole mea piko a mio kongo e mawai le ke leo so sangi mo le
mo le palmia. Ise minska u fafikau. Fai le komisi suwe. Madiela. Ta kau fai komisi suwe melea o mai va mai pango. Ka ya kau fai se komisi suwe. Ele kulanga lea nga fo nga mai fanga. Kau fai se komisi suwe ele nga e sol kula fongo. E kele mea kau sol kula fongo a kau fai se komisi suwe mea rua kele rua. Ke mangaku o ke le lopo ye se sim ka o nga le foi wa yai ia savali ia wo la ko kaimi ia de le te tali tonu e na mato mataupu ia mato te whaaloalo tu lava langa o lau whionga e aru lava le taimi le foi wa maina isi foi e tu langa ia e le umawhai aso le li lau whionga te sili mo le tu foi le nganga whaafitai whele leo to le fuama whongatau mori foi lau tāpuai mo le to le nganga whaafitai lo talia ina foi o mato tatar noa tu lau whionga te sili a wamata o puia mato te whi nau e lunga e ala fo nei po kalama le moto Samoa vi inga le tua i o tara na manuia la vane yaso fai o mea lau whionga tato mafta e koe fai wakula o mkau ngeia mea pisai e le mawhai o ngamo le sao pe a le aise leadership pe fai se komisio soe Maria lava le to soe mea umai a fale ko a le foi o ke malmalama ele anga o nga kalwai le afia ia minska no inga mera nga le a un kai e fai komisio su e sa ili le sa o me nge wa ku boy ne le fa maloa e ku se foi mangi ya so foi mai muia so foi lo fiona le luas fa maltasi minute o te ai nei tu lai valu sini au se talia tato po kalame na male fionga te sili ia on me sili wa fata no ina tato po kalame ni yaso ia wa tu ai foi mal tato maluta ia on ole ave umo tato taimi ia wa foi po kalame le fia fata no ina le na wa tau no tato po kalame i ona tulanga e taona ia fa tai foi mo tele foi fa mala maina ia o le tātou tāupu, mes foi sili o le malo le atunu i me fia mana mai. Ia inisi mea o toe, aso sāle si tātou taimi, ma le fionga te sili. Ai mai ia mai se pese nai to vai fo i nei taimi, whai wai leo le tātou pokalame mo nei aso. Salema
sau a ole a mamata u ile mata I sau tu ila e pasa ile leo manui ana e o oile pa ababau Yesu amana fa wa fa afeta I ua fa amalo ila upuna fa aso awa mali e mata wa mali e ole loto awa wale ngata ile sata wale tu unga mau olo ua lofa a ole a fo I ua toe fa ailo ana ya sei Faustina Hey, papi, se I pati mapo I le fa ai ai le atua malo e ala I le fa au ngai na olana a pose tolo ua outou pai ala va mea sili sili ina I pi I ai lo tatou ali e ala I le soifua o foina atu malele pa a piti That's why ele tanga sala ua mafuai Ona tu mau pelo alo famosa no wa faafetai Aua ua le meta I le sata no male tu unga mau olo ua lofa A ole a foi ua toe fa ailo a mai a sei Faustina Yesu amalo fa wa fa afeta I ua fa amalo ila upule fa aso wa mali e mata wa mali e ole loto awa ua le ngata I le sata no male tu unga mau olo ua lofa a ole a fo I ua toe fa ailo a mai a sei Faustina A ole a fo I ua toe fa ailo a mai a sei Faustina Luas fulmane ono minute ua te ai nei le tu lai valu isini au se talia. Ma lo lava le mafuta mai le mamalo se tato watunu ile nei tu la ia le tato pese pe ona saunia faftai foi ile fionga ile apostolo ia kilimete patolo fapia foi faltua ia lima ia mo le tato pese matango fie pe fatua mavai atu. Ia wa foi nei ngalo le malo se tato watunu ina itama matina matua tato tausala. Ia le alava aile I toe ia I lava se tausala ua to ia I lau a mata mai lava nafi o mai nei taimi le ai lava sisi ua wala au mai san tausala. Ia le foi le alata lata ina o atu le sa. Ia wa foi toe fai foi tato iputele na ile sa e fa putu o tato tausala. Ia le toe lua nei a sa ia ona whaangata ina foi le o le tato tausala. Lea ua iai le lua afe lua se lautala pe ona maua I le asana tuana ia tunei. Ia malau mai tato tausala tu pau lava lea tato tausala ia ona mai a fo I leo sa ili ngā se eleni sosoani ai le HRPP ia mesele a fionga taitai sito le a foa mana ia tele whataltal noa mai ato ina nei o loo iai lava le vai fofo le whawhita udi o loo iai Samoa wa leo wa ia tu ia nal whaalue lava o le palemia ia I lona ni foa ia e ngā lulue lava na ia minstai e whaile mea loto ia le minsta ia ai le saunga le mu ma e le whitaui e le whea fo I mo e le o tutusa fo I mo tangata umo Samoa ia ne ala e iai la le fionga I le au mamano si tatou malo ia pe atu Samson finangalo tole fo Malo, o le tāua o le tātou pokalame ma le fionga te tesi. Ia aone to e tupu mai me le sa tupu mua. Tūlanga le nei ai nu o le tūlanga tonu ale le nei le ia tātou temi nei. Ia a sao lava ia information matala e whapenana whamatalaina. O le sao whuina ma le tūlanga le nei whuina sio tātou atunu. Ma nei fo ia saunoanga mato au whaasoa le nei tai au. No mori mai lato whaftai tele. E tasi ia le whanongolongo le tangata malam lama.
mana malama. Eo. Ona tūlanga le nei, o le sunga e la uli. E le umaro lo le nga te sua whai la uli, i le whamatalanga o pepelo ma pepelo. E whapena o na whamatala o pepelo o ma la uli le o tātou masafa i le tātou atunu. A wamanuia i are sunga ia la uli mana na whanau. Ia na pepelo. E le ngate na pelo ana awala ia metodi e foi o sunga la uli le na tuli mai e tule e palo e semana to finga wha amista. Ono mela ia o tupu mai fina le lau whiunga te mai tai an mota. Le ala watu tupu mai mene o le taha uana na tātou maftanga. Vai, awane o tātou e leangan mele a papia ango i loa lava. Le ai, o te minei a tātou ngā lue whaatasi. Nā whai se tala e watu tātou pokarami. Tātou atu i ngai. Awale whewhi whamatala atu i tangata ia vai. Pēwhi i tātou maru tai au whalanganga le asona nafi. Tātou, auni o tātou alofa whai nei uso whina le vanga whai whasa na whaase ina e la uli man lato vanga whai. Wa o rātou whai ai e toi o lava toi whamasino na uli menei. E lea ia ma sesi e le o whangoa ngoa whina le ia lau whiunga tamai tai le mota. I tū langa i e waa i e mei sainga. E lea ia ma sesi e le o whangoa noa. E le whapena o le tātou whamatala ina. Le ai e whamatala ma tātou ngai. Ia malama lama tangata. E iai a wala e tau fie menei. Le lau sau noa mai le whiunga te sili. Ia longo vinga i te tono le fontanga le. E te tauna watu langa o le manuia o tangata umana wale tunu. E le na o la uri mana pepelo e te tauna manuia ai. O le la tātou wawa ai i tu langa ia na e se ia whina le ia le umal paenga sa iei. Lea sa maua tu lava i lesi fo ia min staff ato anga. Ia ni information tono laptop. O lo tusi e fo i mea ia na whai sunga e laudi. O le mena lea. Awane o tātou vai. Tātou maro losi unga i atu le whingalo pa ia lea tua. Ia le leia le tātou atunu. Ai le whapea na le leia. Wa o mena i whamasino le langi. Awane ta whapea se tu se i o le langi. Le ai. Tātou tamawhai o ngai nangai. O mena lea mei le tua i tātou. Tātou whinau mo le manuia o tātou tangata. Ai le whapea o le atari tonu isi au whasa ia la uli man lato papelo ia whainei. Na vela mea la tātou vai tātou tūrunga, tātou whinau. Le ala whainai, na mia le talo ta māmati nā mātua. O le tau o le whainei, tātou te le ngā lue fua. Tātou te le o ma le masalo salo. Tātou o sao la wale whina ngalo le tua. O le mele whainei. Lewa tātou vai wa nofo tātou ta mai tai pale mia. Wa nofo. Le ai masana mea o whai. Le ai masana leo o whai. Le ai masa mea o whai. Nofo. O hai la le e whina ngalo le tua ia Samoa. Leo tātou loa o le vahenga nei. O le soli wha avai soli tu la whanu la to whainga malo. Tina la varanga soli ma soli wha avai e manui ai le atunu. Ai nofo ata to te mai tai pare mia. Ia, leo whamatala e le whiunga te sili, le tupu, le tala le tupu. Ioe. Lena le manato tangata ne. Tato te whatatali lewa le teimi e. Ia, Samoa, o oe ai o malawa tali o me umane. Wa ai siau whanau, wa ai lau ai nga mo le anga i ruma. Le tato wawa ai nei i pisi nisi sunga ia la uli sa whai. Ai le o mai to tonu. Wa pēa tu ai a business wa leni. Me ai le fufula mai o business a lauri. Ea. Nara lewa ai a tātou. Tātou te nofo. Whawhena isi ai ngai le o mōne. Lewa ia tātou le ala leo e wha manino tu ai. Ma mai le whiunga le te sili lunga le tātou pokalame. A mai ma le whiunga ia Dr. Afualo Professor. Wha amana malama le tātou atunu. Ia mea ia le tutupu nei. Ia le ana ua pule la van min sky. Ua pule an min sky al whainga e. Ia ai kumu ai kukusa i al sunga e la ori ma le whiunga ia olo. Ia le ua sau no le whiunga te sili a Dr. Tule Epa. Ia tātou mana malama ai. E le tasi se mea e te taun. Whatu ese umai mea na lau me le tu ina nei. Mela le Samoa. Awal fefe. I te mi lava tātou te whaasoa i mle whiunga te sili. Tā pena le lei. Lango mene, o reo whaavahe le tātou whinaunga. A atu le whiunga te sili, le aso. A o tātou e whinau, a tō tawhi tai au fui tātou tō e whinau. Le aso tō nai tātou whinau. Se i o fwere lau sa, watu tātou whisiri.
Le anganga finale ia a fia mai le fionga te te sili. Wha amatala me e tātou ia mea ia. Ia sa o tātou finau. Tātou te le wha moe moe wha pe tātou te whaatali a finale lau fionga te mai tai an mota. Whai tātou ngalvenga. O tātou ngalvenga le nei. Leo tātou vai i finale e leo maro lo fasa lau ngal fasa. E leo maro lo foi poka lame le fasa. Le kala o me o lato vahenga lunga. Whai me pepelo. Ia o le si pepelo le na whai le asua na fia lau fionga te mai tai an mota. Le whata tano ai ale ma le sunga foi a sia oi a pulotu. Ia mana ia le pesi le pulotu na whai. A tali mai ia ale tūlanga leo whamisnonga whena le fui a miko lea. Tali mai le sunga ale. O le pau lava le mea e atua ia whena le alo ia le. Ale HPP, ma le HPP tonu le whamisnonga lea. Nara le atu e whaanongo longo. Ai a whaino i eise mea whena le fia fesidi ila tau whina i tonu whamsinonga. Ia se longa malia la tau loia. Aka se pepelo, ia mea, ia amana ia. Se le fua la tamaritai me whatatano, e fua le whionga le hero. Ia e lo e fua le tūlanga. E leo le mea na e tatauna iai. Wau te mea moni lava i lau whionga tamaritai in mota. A whai o se tūlanga whapena e se longa whai mai le la tau loia. Ia le hae leo ngāna whai le whamsinonga. O se whamasino e nā loia, pia whapeo se tūlanga whapena. O le whinangalo ana io. O le whinangalo ana io ale ia. No wofui ale ia ma tatai atu ia ni mea i le whamtalanga ni mea lai loto ia ai lo le sa onga na. O wai le isa mea o le ao mai Maleifua la le taimi o le HRPP e o le whamasinonga pe a whai le isa leo. O le whaotangana e au mai le whamasinonga e whamasino. Ai le whape pure mailo ia a le tua a le au sri a miko si a lia e pure mai le whamasinonga ai le whamasino ai le whape pure lo ia e tusali le ia lo ia a miko ia masu malo ia fo ia le HRPP e tasi ale mea ia luanga ia ina ofisi e le o le mea fo i mana malama uma fo ia o le mea na o mai uma ia whamore mori. Ia, wale tala finale le fionga le hero ia le pule. Ai ai se mea finale e a whaina ai ia wa matodia lo whai mera vana le nau ese ma o le finale ma le a finale ma le HPP o na o le fia le fionga te sit. Ia, ai ai la se mea e South Farms nonga lea e whanongo atu ia sui o le HPP e pepelo ia na faile le lato fa wila vea e le sa o le mele ia e le fa pelo le lato loia o se fa masino e le ai o le ngan venga le loia mo le fa manga e so soani le fa masino e so soani il fa masino ia malam sem ta up a mai umana to mai o loia a vi to no mena le vinga na mene o loia ai le o loia o ni fa masino a fai atu la ia il nei tu po le tu o le HPP fina le o le pepelo le melia ia o le whamasino na te whanongolongo mai ia e le whapea o le a fai le silo ia le tono le tu le silo ia o le vinga na whamtalanga te le aia aina na tulanga na a mo le mea o le whaafonga anga le tunu i fina le ia tautu no ai ia tala pelo mo mea o tau tala pelo fa seina e foi ale fa taulenga ina e foi fa mamanga le fionga ale hero ya la pule o le sa masa wale sa no ia le pule le pule le stangata pelo o le pule foi o leva ona i tonu o le malo e le se me la tautala sa no fa o le ai ia le pule le anga o le mamalo le tunu le sa no ma ia ele na o maua le sa no le mamalo le tunu e le fa ole la ia saunoanga ale le pule ai a masania tangata pepelo ia fa ole i luma o le mamalo le tunu ia ele popo ia o te lelo fo i le fai mai mato o tustus e nu a wa fo i tole fo wele mai maua lo taimi e fa longo i fo ngidi ki o iskangaka mai mau fo lo kaimi e le fai ka o so kusi ia ale fai mai ia le tala ai fo mato o tustus e nu Femento ina langa lenga fsiringi ile polkala melane a pulot ai vai mai italiane ia o te fia min stau le o leo se ke le do ngi au kusi pe mo ise
Ele fai mai ale fiemi o le saunanga a pulotu da to falonglongo atu. Pe fina le pe wa pe langai va ai mo mea langai va ai mo mea. Mo ni si fai nga palota ya ele te li falongo si tarfa pe na o te mista ya. On mako kuskusi. Ia ko walofa mai fo ilanga mo dia ia o ia ko kuskusi. Ale mena le ona o le fia tau tala. Le se ya nga te falongo ia. Ele se nga fina le ya ta va ya. Ya atono misi da falongo. La wa falongo muli wa so falongo longo ai le pokalame sunga pulotu. Ya te lo fa ya pulotu te lo fa mena le ye ya pulotu. Ya la mana ya le sa chesi fo ya pulotu sa fai. Ya fina le tu langa fo ya ile mele alena mali wale ile tamiti le baitele le nana le na kele ro pora me kero fai a puloku anga o fa longo fo ma to si fa mai nga makwai fai mai ata o pulotu ile si ana por kalame ia kele ro po langa ma fa kola fo langa kele fa longo longo ya ile ya tanga ta fasala u finalo o fion tamai ta el mota o te fi ya via pe fai mai ya o te ya ai tanga ta o te loa o wana le whaalualu. Le na whatau tali e loa. Na le lua ia tangata whaalualu, le whaalualu. Le na o tali ai. Au isi uma. Ia o whainga o le whasalaunga ia le whapea e sao ase tangata. Ia whaatonu fo ia la fo i sa tali sunga ia pulotu ia se mea fo e paopapa fo i langa whaalongo wa o tau tala. Ia la fo ia o te le mena nai ai o le mamau lo loto a ainu. O nai whaavahe lo whasalau. Awene whasalau whina le lo wika poro palpala lo roto. Wale whai mai tangata. Ai o lo wika poro palpala lo loko e laudi. E rea se me te ite sunga e laudi. Ono le tū langa mō tangata uma. E te tau la, mamene o tangata whasalau. Pe uma o le whaiwhi au. E te tau tala me sao. A la unga whaiwhi au nunga le pule laa. A mai a tole fionga pa ia le atua. E le eise whaiwhi au le dunga ere pepelo mai le atunu, pepelo mai whanau le atua. Tana nua sao lana tuspa ia, ai le mau, sao loa whailana launga. E whape nā whurtangata whasalau, ia mamalo na loto. A whai e te palapalalo loto, aua. Pei whala mene e tato te loa, mene o whaiwhi au, a te loa se whaiwhi au, e le anga waa ono tūlanga i nunga o le whanau le atua. Ia ene ia tu la fono fa pe na fo ne me o fasalau tenga ta ia na te fasalau o finalo fion ta mai tai mota ai te amio valea te amio leanga e o leva na fiani me leanga e le nga so fasalau melana a tonu fo ia e te lo te mi finale fa leanga mai fo tapo kalame o te le te tai lava a faina ia ta wasia o le tele lava la to fa leanga ina o tapo kalame me se fo ia telefo o le telefina la o fia te tautala tu iai. Langa o le finaunga nei, e le totongi mai tangata nei, e totongi mai le langi, e totongi mai le tualo, le whamasurina foi le tualo whasalau. O au la, o au sau o whasalau, o te tautala me sa, a wape fwe lau sau no marisunga ia pulotu, ele ai, ele a whaina ia tau ia te, langa lao le, nisi o wali ia to lua na ne, ia wale ngata le tana noa o mai la wata o tiri ia lua puro tutu la wata lunga i lungo nian whasalau. Asia, o le tangata ai pui se mea le, la whaani lona manatu. Mea wile na te vai, ele whai asa o tala iai, na te fia te whanongonongo iai, ma nei a fwoi pesiti, o pesiti aia, alalau te whai asa manatu, ono o tali a tangata nei tali iai. Ia awane i whaasena le tunu, o loo whaawau pe la uli, o na whai ia whainga pepelo, ia mai la uli, iau. Mea moni ai ia Samoa, o feme mai tupene e manuele tunu oi e sau ko pel ngono nga finge malako kampangi e fa me manuele tunu so le ke ofo man mafainga na ese senga fa punga mai ia o manor kausanga kufa yai kufa nga lako fa pe mar kausanga kufa le ku kusa na manga ku chokanga fa mal mele ore manatu sunga ya laudi ole le o la to mele fai e maua mai ei pisi nisi, e mai ei kupe mai sainga mai a Samoa. Lau sunga laudi, e re whape ngare mea, whasafua i pisi nisi uma, sauli si waalele aru desi pisi nisi, sauli si waalele aru desi pisi nisi resi a inga, sauli waalele aru desi pisi nisi, ngai pisi nisi i lenta awe a tatano te sa, wa se furu tau sanga o isi pisi nisi,
Ai saru pisinisi kwa fai ngai kwa lua masinga. Kwa lua masinga kwa fai ngai pisinisi. Ai saru mi kai fa mai wa mangu ya sa mo na ngai mai umai. Ele ma fai langa mai sai ngale ave pisinisi tor fisilinga. Ala ma ma fai ave pisinisi de kwa fa va ngaf. Ai li ai so nga sao fai de ku. Ele ai so nga sao fai de ku. Le kwa fa va ngai ya. Mela nai au ni to fei te fa manga le fionga te sidi. Ma fa manga to le fole fa ya tunu. Ole mena lo tu pule ai ngale. Lauli mana fa na. Me monia na ma fa maoni Samoa. Yo na le lauli ye ku fa ngai se legi fu ngale la mala. Ai fa fe Samoa to. Fa fe le tunu. Fa fe na isi pisnisi. Le ta ua le na finale lo fionga te mai tai mota. Le tala no tato imata upune. Yo a faina sao mai pepero lauli I nā teimi, e le to e sao le teimi nei. Mea moni ana Samoa, e le to e sao le teimi nei. Ioe, a tilo tato ngaro lue whaatasi, e le to e sao pelo ia. Le ala leo whautua le whionga le teitei siri. I tauna ise fongo le ao le maro, ma kapeneta. I pe mo ise meli nei. Wa fia me teimi nei, nā tō vava ai, e sisi e fia me tato fua, e le matala le fua. E le matala le fua, mai le matala lava le fua. Ioe, le foi wasau pia me fai le ata tato tupe, tu oi le ata o ia malona ko inga. Le teitei tauvi mo le atu nuu. O aina e sta ngate tu la me e whamatala le atu nuu me nei. Ala whamatala tu e tatou. Whamatala tu ia Samoa, o loi Samoa loi whafo. E le tauvi, e o mana teimi nei, e le aise leo fia me. A te vai e tato tilo I me, te vai e le onga o ngā soro fia me. Ei, pāki soro, leke le longa leo la ei. Ai a o mara me whape nei, lei lo se leo longkua. Mela ne le e teimi nei, whape se si, a whai e le whaaloalo fia me le tunu. O hai la fia whaaloalo ei. O le whaaloalo, o le sau, e whamatala mai le tunu, ma kuri sunga e lauri. Masalo anga kuri e se la wali ia. Ai wale lei le alo le tato whainga malo. Ai anga whamalo lo e fia me sunga ia olo. Whamalo lo ma le sunga ia la uli. Whamalo lo ese. Ia whamalo lo ma isi mista ia le whare tonu. A tonu ai wale lei le alo le whainga malo. A temi nei la. O le matua le anga le tato malo. La whai mai lan tau ia le ai. A tau alo whai Samoa e le o le lei tato malo. Tato fo ia tu menen whamama le whionga le. Professor ia fualo le fadwa ina le whionga foi le hero ia le pule. Le whai mai wa si itu tongi o tangata e whina le se 10%. Ia atau tā soifuanga lawa ia e sulu pasene. O le matua le whitauwi, ia atu le mele umang se ke le HRPP e su wha afe. E te sili atu le masu wha afe I lau to tongi tau sanga tangata maulalo tongi. Ia ko kongi lau la fonga. Ai avakula se 10% e lea. Wa mkwai avaku e hare si ke leo le mamafa nei tangata no winga instead si I lunga le kupe. Wa sau lalo kupe nei tangata. Mena na, ia ta ua fo tato fata tali fo I fia mai fo le fianga professor ia to e wha manama ia tato menei. Tato umanti tato ngalo e whatasi. Pero tala na whina whai o te se leo to le fua malo la vale un sai. Malo fo ia le wha palipali. Tato un sai e awane I wha pia wa e matua. Po whape wa ele ai, iai lava lau sao, I lau tatalo whaatau anau I le atua, ia whape nā o na maua se ai le lei mo le atunu, mo le anga I atua tātou I luma, al te minea, kua hoki al kako malo, a mata mai taitai al tātou malo, te mai tai palemia, o mai tātou whakalai hoki, o mai kako miska hoki, ka hoki a mei e whenai tātou, ia talatu nā, tau whionga te mai tai mota. Mano, le saunoa to le afo, te le lope to isi simeto I fia saunoa iai. Ia, wata iai fo I le whai ungo tatou pokalame mo ne yaso. O lo iai tatou talafo, ua uma na awina mai le whionga le ata noa te sa. Ia, iai le langona e whai watu tatou pokalame, en whafonga I fo I le talafo. Ia, ma tatou malo loa I fo I mo ne yaso tatou. Toi whelo I fo I tatou pokalame le aso ata e ao I le tula e fitu. Toi whamnatu atu fo I le malo le atu nuu tatou tau sala. Ia, alofa mai tatou tau sala, mbala mai tatou tau sala. Ia, le ase me te whina ngano ia I foa I mo tau sala le ta APP. Ia se manule ia I le abanoa tatou te
soasoani atua I mea o loo tupu mai. Talo sia ia neiva yaso ia uma neiva yaso a ua maua mai ia le fai unga o le faa masinonga a le fionga il tai siri fa pe fo ia le ala. Talo sia ia I le alofa o le atua e musu ia e o loo fai unga o le faa masinonga ia. Ona fetau ia I lea ma le fuafua ina o le tātou tausala ia e salami ai foi ia fai unga foi o whamasinonga matulanga whapena pe ona whenga iai. Ai malo lava whaftai tele le mamalo le atunu ule. Mafuta mai whaftai foi le lango atili le tātou HRPP I so se mea ia ua mawhai ai mea uman whatino ina ona o tau lango e ala se leni. Ai me se foi tau lango e ala le talo. Tua foi whaftai foi tau lango mai po kalame le Mount Samoa vi inga o le atua. E te tatonu ia whamanuia tele le atua mo o tau, lunga le apio fōlinga, whapea fo I tato YouTube, tusi mai de iaso, ia me se tapua inga I maota, ine tamama tina matua I maota malawa, nisi o loo mafuta mai tono wharewhai ngā luenga, ia whaftai tele le mafuta mai, me se fo I le whewa ia I lunga le ala tele, I wale whe mori ta I o na ialo mwhanau pe o kili le fale tala lea e mafuta mai tono falfainga renga pe fo I Lucky Marina ia whaftai tele lava le mafuta mai ma o tau uma lava whamanuia le atua I ngā nuenga whai o nei aso fo I se upu a le tautamali I lau whaafonga mai Samoa fale o le atua lau fina ngalo I mangalo ele o na ngato le foa ma iringa noa I le nei fo I tūla o le aso tātou toi wheilua I tātou porkalame le aso atai au. Ai whaafonga mai tātou talafou, saunia le ata noa te sa, ma tātou tau mawai ai. O te whiwhilawa toi whatana whatui le whaafonga le tātou tunu ui le ne whoitai au, o nisi nei o talafou mō le nei aso. Au inatu lei le langlong mai e Miti Edwards mō nalo I melepone au se tālia, Paula Banks, Masina Lay Burton I Christchurch I New Zealand, ma whawhang buleala misa I melepone au se tālia talwhalawa. O le whaato e senga whaala wetele le minstao ngā runga te tele o lo whiti wā ai le tūlanga, I le whaatuai na sau le whainga malanga le waa mai sa wai, ona o le whaato nunga le minstao whaatoanga ma whainga whaiva. O se isi whaato e senga mai le minstao le matanga ruenga o le puna o hama le sio manga, le ai se whaato e senga mai le minsta na fia I le waa, lea na sausa o mai lava I Amerika Samoa nga I Savai, matoi foi. O le ai o se wha malama anga po o se whaato e senga, a le minsta o whaato anga la auli le o te Schmidt, I lona aveina lea o se kon karate o ngā ruenga whaaturisi, lea ua ia ave ai I lona awhine, ai sau noa mai o ngā ruenga mō lona I tū malo, whaafai ua tangatanga I ne iai Samoa I le tau mawhainga tele, anisi o minsta o le kāpeneta I whainga whaapito ma le tau whaavalea, a le whainga malo manisi o ana minsta a o tūla I mai le teitaina o le sao Samoa. Sao no nisi o le atunu I talafou, o le la ua manino le atunu, e pepelo ma tau whaasese whaamatalanga o lo whaia nei, e le taitai o le fast, ma wala tō manatu o le matua ai tau whaasese lea na matua ia e la uli, le minsta o whaatuanga ma whainga whaiva, e whaalea ngai le taitai ma le vaenga whaupufai le HRPP, a o lea ua manino, e le ai lava masemea e whaamaonia, I tupe na whai mai wa awe tui le epa le 4 miliona le atunuu, ai meise o le whaa o ngaina o lana whanau, ai ua ngalo ai o ia tua inga, ua whaia ia pālota tuai tangata ia I lātou, o na se ei mai lo lea I le malo, ma o mai e wha tumu a lātou tanga ai le o tangata Samoa mo lātou a inga. O le vai aso na tēnei New Zealand na wha ngā solo ai se mata upu I le malo New Zealand, lea o lo su e nai se company insure I le atunu, I tua inga o le tau whaasese, o le whaatinoina ana ngā duenga o le insinioina, lea o tangata ma la tō mea tō tino.
o se tasi o li papalangi sa whainga wenga mō le malo Samoa mō le tele o tausanga ma sa avea fo'i ma whailau tusi o le tupe a Samoa Alistair Hutchinson na maliu le tausanga na tenei sa ia whaafoina ia lea company. O le pule sa iai o le whale tupe o le National Bank i Samoa nei le tō whai a tuuu amarama si aloa na ia a whaalia i le whaamasinonga i New Zealand ua whaaseseina o ia i tautinonga pepelo o Alistair Hutchinson ma le sa avea ma pule tupe o lea company. Sa te wina e le CBL le se leni e 2 miliona tāla i le whale tupe petai o le wha upunga sa whaia i lea te o ngā tupe e manatu le Serious Fraud Office i New Zealand na whaia i se awala e na nā ai le wha o ngā ina o lea se leni malo na wha o ngā ina. O ngā yoinga la nei ua wha vae ai mō lianga o te ita i o le company o le CBL ma e le o toe mamao wha mai e le suenga o na mauai loa lea pe wha maoni tu o inga wha sanga i le li pule Peter Harris ma le pule o tupe Garden Mulholland. Ua taua na wina nei e le whailau tusi au ao le HRPP o se tangata whaisau whanga foi o le nupi wha le kapeneta ina ia toe liu le latou tō wha a lo o latou tango fia le mata upu pei o na tāpaina e le komiti ma le pulenga o le nupi wha ia whaia ni suinga i whainga wha vai o lo tāpaina i ni suinga te tele e whisuia iai ia whainga wha vai o le wha une ina atu o se leni i le au whaisa whanga le nupi wha. O le manatu wha lia o le ala i le pule rimoni a iafi a o le whaia se wha i unga le pulenga i whautuanga mai le pulenga a le nupi wha e au i le komiti ma le pulenga o na whaia mua lava se wha talanoanga wha lau i tele ma sui whaisa whanga uma o le nupi wha. Sau noa wha au popole ala i le pule o ia foi o le isi whaisa whanga a o le wanga i le komiti pulenga ma le kapeneta e tango fia nei suinga te tele a ele o iai se manatu e te tau o na iai se leo le au whaisa whanga a o lea ua whaatalanoa ina nei suinga a ele talanoa mua i ana whaisa whanga. Sau no fo i le le pule le vai aso na te ana whaasala la wai le teitei fono le komiti whaatonu papali i pānoa moala o le a whaia se whaatalanoanga tele le komiti whaatonu ma le pulenga ini suinga te tele ai o le a whaia se whaasala launga whaalaua i tele e whaamala mai ia nei tu uma. O le whaatalanoanga e le i taunuu ai ua tuto ai i le whatu i le au whaisa whanga o swinga o le a whaia i nono ngā tupe tangata o le nupi wha. E matua i te ena le au whaisa whanga se manatu whapea o le a le toi mawhai o na whaia i sauno ngā tupe mai iau i le au whaisa whanga o loo tipi nā tu ese a la tō tutongi i le nupi wha. Tana whai ua whaalia e le i fo mai o loo ngafa ma le tongo fitia o halo ma whanau o loo a fia i ngase o le ato toa o le mawhau le fionga i ase Yulia Lee Dr. George Tuitama o le savali o le tuto o tasi i le aso tofi na tenei o le teimi mo mua le o sava vali ai alo ma whanau e le atoa le malosi o le mawhau. Whao popo se Yulia Lee e le i whaingo fie le tāpenaina o nei alo ma whanau e whaatino le naunau ta inga ia awa i le savali tele o le tuto o tasi o le nei tausanga. Ma ia whaafetai ai le langolango sua o ainga ma le atunuu. E tusa ma le lua se lau tama ma teine. E tusa tue whaitau ina atu, e tusa ma le lua se fulu tama ma teine. E le ato atoa le malosi o le mawhau sa awa iai ma o le wha moe au tūlava o whaia i lātou sa awai e whai masui o isi uma whanau e toa a ma le valu se lau o loo wha ua pea o ala tau tonga fitinga. Sau no wha upopo fo i te Yulia Lii e la ngona le tino le wha fia ina o le wha nausa a ua iai i le wha moe o le aso. Sa mo fo i se avanoa e wha tasiane iai tama mateine o le Universite mai Utah i Amerika. Sa pisoa soani tele lea
I le aso o le whaamanatuina o le ono se fulu tausanga o le tūto tasi o Samoa, mo se avanoa e pesoasoane i alo ma whanau a Samoa e le ato atoa le malosi o le mawhau ma le tino. Tatou tala nā mo le nei tae au whaafitai le whaafonga mai manu te leina i le nei aso i fuafuanga uma, peiloa i le aso a tae au whaaso i fuia. Sinei nei Australia, le tamali i Samoa i atupa i o le vaidilingi mau mo nanu, na te fausia fare Samoa tapua inga i le atua, hol te tele mo sa ilinga seleni, ai tua fo iai e ka le sia ma fioanga, pe a o mai taimi o whaingtapo o aso fia fo. Fausia o so maota malawa, toi whaatele ina o lo maota o lo iai nei, mo nisi suinga o le sila. Na te fausia ina fo i fale fa popo po granny flat pe a fai o iei se lao lo fanua te lela na fesoasoani na te siaki nai se maota fou o lo fuafuaina i te whaatawina po le lei ato atoa lea fale mo oe aua ne i whaaseseina o i le ila mai o le vali ai o lo o tele mea te tau o na whaalelei o lea fale tamali i Samoa te wha Samoa atu lava i ai wha Samoa mai tala noa i lau lava ngangana Samoa. E iei fo ile au nanga le whaletua i a marina, mo le tusina o le ata o le manumalu, tapua ia po hol ia a o lo maota fo i malawa, te le tautinga ina i toi sa ili se tusiata, maua uma le au nanga tupa i o le vaidilingi mau mo ananu, ma le whaletua i a marina, i le taungata ai o le soifuanga o lo ua iei nei Samoa, soani tupa i o le vaidilingi o ko lo fale i Samoa, pule oe pe whaatau i nei pe whaatau i Samoa na tōtonga. Na o nā luane lava o le kāmuta Samoa, whapipi i loa a wa taatitia tōtonga uma o le ngā luenga. Le aise uruti ngā wa wha o ngā Samoa, le se leni o ngā luenga, mō whaalawe lave i oe. Po whea lava e te alala ai Australia po New Zealand foi, wala autupa i o le vaidilingi mau mo nanu, telefoni o wha, tasi valu, wha o lua. O fa, tasi valu, fa o lua mo nisi.